Turabaramukije tubipfuriza amahoro y'Imana nshuti bagenzi muri ko muradukurikirana kuri Vision Talk Media. No musi udasanzwe aho twagendeye umukozi umupambanyi ndetse ariko arakora ibikorwa bidasanzwe aho ariko yavuze ngo reka nitange kumbure nzibire ibinogo aho mbona bishobora kuba vyotera ingorane. Haba rivyo rero nawe si uwundi n'umukozi asanzwe abazwi ku mazina ya Saidi. Turaguhaye ikaze. Okay, ku mazina ni Ntakirutimana Sadiki. Nkaba sanzwe nkora ibintu byo kuzibira ibi binogo ngaha mu mabarabara uhereye ngaha kujya Rumonge ukagenda no mu yandi mabarabara nyene yo ngaha mu gisagara ca Bujumbura akaba ariko kazi nkora ko kuzibira ibi binogo ngaha mu ibarabara. Urakoze cyane hamwe n'ivyo abakunzi bariko baradukurikirana bakeneye kumenya Saidi ninde. Saidi asanzwe n'umupapa arubatse. Turaguhaye kaze. Ni kuvuga jewe ndubatse nk'abafise abana bane nkaba mba ngaho ku Musaga nkaba ndumupapa waho nyene. Urakoze cyane hamwe n'ivyo tugiye gutangura ikiganiro cacu tukwibariza ijambo rimwe abiri atatu. Wavyiyumvisemo gute ko ushobora gutangura kuza hano muri barabara canke mu mabarabara kugira ngo uzibire ibinogo vyakujemwo gute? Ni kuvuga ibi bintu ukuntu ndabitanguye hari ku Musaga haraheze nk'imyaka 4. Ku Musaga urumva hari amasanganya menshi cyane abantu baragongana imodoka abantu ikubise mu runogo ugasanga ihezeye imwe hari ibinogo byinshi nanje akaba atakazi nari ifise muri ico gihe niho ndacamvuga ati reka mpitemwo nzibire bino binogo ndabe ko amasanganya yogabanuka. Niho ndaciye mpitamwo nca nzibira ikinogo kiraha cari kinini cyane maze kukizibira hacaba umuntu acaraza arangurira agafanta acavuga ati rego bandanye ukora hanyuma tuzovugana n'undi munsi. Niho ndaciye mbandanya nkora nca nguma nzibira ivyo binogo hacaba uwiyumvisemwo angurira agafanta utavyiyumvisemwo akagenda nca nguma nzibira amasanganya aratinda aragabanuka. Niyo mpamvu ndacenza ngaha nangaha kujya Rumonge hari ibinogo byinshi ncavuga ati reka mpitemwo ngume nzibira kumbure n'abandi bazobibona bagira ico bakoze. Umaze kwiyumvira ko ushobora gutangura ukaja mu barabara ukavuga ngo reka nkumbure nkore ibikorwa hari abayumvira ko muri make abona ko umengo n'ugusegerereza hariho n'abandi babibona ko uri kurakora hamwe n'ivyo rero umaze kwiyumvira ukaja mu barabara kugera kuva utanguye kugera n'uno munsi n'ikihe kintu ushobora kuvuga ngo vy'ukuri ndamaze gufasha vy'ukuri ndamaze kugera kuri iyi ntambwe kuva utanguye ibikorwa vyawe? Ni kuvuga ibi kuva ndabitanguye abantu benshi bararyohewe n'utagira ico afise yaranezerewe kububona ibi binogo biriko biragabanuka benshi birabashimisha cyane. Niyo mpamvu nanje ico shobora kusaba nuko bogerageza bakaraba bakampa ibikoresho kugira nk'amabuye nk'ibisanzwe mu bisanzwe nk'imodoka ishobora kusombera amabuye kugira ndushirizeho nanje kubanezereza nkabakorera ibintu bimeze neza. Ico ndobasaba nuko iyo modoka kugira nze ndasombesha amabuye kugira ntibize birangora kuko amabuye ndayakura kure hari igihe ndayakura hariya mu misozi bigasaba ko ntangade amahera yiwanje ugasanga yariko yava kure cyane. Ico ndabasaba nuko iyo modoka nkakoresha ayo mabuye hanyuma nanje nkabanezereza cyane. Ibisigaye navyo kuba ikintu ndoba maze kuhakura nuko je mu bisanzwe ndaryoherwa bariko baramvuga neza cyane nanje biranezera nca mbana ingufu cyane ugasanga bimeze neza. Uri umwe mu bakozi aho muri iki gihugu cacu ciza c'Uburundi bafise ico bariko barafasha tutabideshe navyo biragaragara ibikorwa uri kurakora. Abarengana twagiye turumva bagenda baravuga ngo kumbure uyu n'umukozi uyu ariko arakora ibikorwa bidasanzwe hamwe n'ivyo natwe ntitubideha. Kuva utanguye bino bikorwa mbega umuryango ucubaho gute? Mbega hano urashobora gukuraho uburyo bushobora gufasha umuryango? Ni kuvuga yuko nk'ibitangura n'ukuri byarangoye nta kuntu ndashobora kuronka ico umuryango urya. Hari igihe ndaronka ntarose n'ahakihangana tukihanganira ivyo muga muri iyi minsi birashika umuntu akiyumvira akavuga ati reka ndamuzanira karasiyo
nkagatahana muhira umuryango ukanezerwa bagafungura neza. Hariho abantu benshi bamwe bakunda kwiyumvira ati reka ndamusumire n'umunsi aronka icyo ashikana muhira, ivyo bikatuma ndonka inguvu nyinshi. Abandi nabo kavuga ati reka ndiyumvire ndamugurira agafanta uyu muntu na nyene arakeneye kurya, ivyo bikantera ndumva inguvu nyinshi cyane. Inshuti bagenzi muriko muradukurikirana kuri Vision Talk Media, uno munsi dusanzwe twagendeye umukozi ariko arakora ibikorwa bigaragara, aho yavuze ngo reka jewe mpaguruke ko nokwirirwa muhira, mpaguruke ngende kuzibira amabarabara, ngende ahari kinogo nshobore kukizibira. Ivyo nawe uno munsi niwe twagendeye, aho asanzwe ariko arabikorera kuri RN3 ibarabara risanzwe rija mu Rumonge, aho ariko arazibira neza neza impande aho bita haruguru mu Nyabugete. Hamwe n'ivyo rero aravuga ko afise ivyo ariko arasaba, bashobora kugira ico bamufasha, barashobora kugira ico baterera, kumbure ni igikorwa ariko arakora yitanga. Hamwe n'ivyo rero tumwibarize, umaze kumva ko uri kurakora bino bikorwa, wavuze ko umuryango usanzwe ufise ukubaye, hari igihe uronka n'igihe utaronka, abariko baradukurikirana wavuze ko uri kurabasaba gishobora kugufasha kugira ngo ukore neza. Hamwe n'ivyo abariko baradukurikirana, nikihe kintu ushobora kudoma kukavuga ngo jewe nifuza ko bomfasha iki? Mu bisanzwe jewe cyo ndifuza ko bofasha nuko bompa imodoka kugira sombesha amabuye, kumbure abantu bamaze kubona ndiko nkora ibintu byinshi cyane, babona nkora ibintu bigwiriye cyane, ndibaza nabo nyene bazokwiyumva mu mitima yabo bagira ico bakoze bivanye n'ibikorwa bazoba babonye ndakoze ari byinshi cyane. Kugera kuri uno mwanya rero turiko turaganira, abariko baradukurikirana tubona abantu badukikuje, kubera ko tibaza ko badukikuje kubera ko ibikorwa vyiza uhaye usanzwe uhaye urakora. Nikihe kintu ushobora kubwira abariko baradukurikirana, kubera ko turafise diaspora ikiradukurikirana, turafise abari mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, nikihe kintu ushobora kubasaba muri kano kanya? Icyo ndabasaba, hariho abantu benshi bari ngaha atabuzi bafise, usanga baguma batembera. Icyo ndabasaba niko boza nabo nyene tugakora, tukagira ico dukoze, kumbure ndibaza abo tuzoba turiko turakorera ngira bazobibona bagira ico badufashije, nuko twokura amaboko mu mpuzu tugakora, udafise akaza kiyumvira kaza tugakora, tukaraba ico bogira ico badufashije natwe. Ni Saidi umwe ariko arakora. Tukwibarize rero muri kano kanya, kuva utanguye kugera uno munsi, niyihe ntambwe umaze gutera? Bega haraho uwo umaze kugera kubw'ibi bikorwa uhaye urakora, canke hariho ikindi kintu? Kubera ko igihugu cacu ciza c'u Burundi dufise imbono 2040 n'igihugu cifashe 2060 igihugu giteye imbere. Wowe nawe wibona he muri ibi bikorwa vyawe, muri iryo terambere nkuko watanguye kuja ku kivi? Ikintu maze kubona kuva ntanguye gukora bino bikorwa vyanje, icambere nuko maze kubona abantu benshi bafise ku mutima, benshi barankunda, ugasanga namba ndiko ndagenda n'amaguru ugasanga aranyunguruje, ivyo biranezera cyane. Canke ugasanga aranguriye agafanta, ndamenya ati n'umunsi ndaburara, ugasanga duhuye n'umuntu mumubwira neza aragize icakoze, ugasanga bigenze neza. Ivyo biratuma ndonka inguvu cyane. Nawe urazi umuntu aziye kukuramuca muhiri wawe, naho atakintu akuzaniye urumva unezerewe cyane. Ivyo rero biratuma mera neza, bigatuma mbana inguvu cyane. Urakoze cyane. Ni Vision Talk Media, aho dusanzwe turiko turakora ibikorwa dushika ku mirimo by'umwe wese icari karakora, binashobotse tukagira ico tumufashije, tukamutera inkunga bivanye n'ibikorwa ari karakora. No munsi rero twagendeye Saidi ko ariko baradukurikirana, twagendeye Saidi aho asanzwe ari karakorera. Hamwe n'ivyo rero, mbere yuko tugira ico tugufashije natwe, turakwemereye kuzogufasha, kumbure tuzoguterera ibipawa bibiri bigufashe kugira ngo ushobore kugira gukora ubona ko hari abantu bagufashe mu mugongo. Twibaza ko abariko baradukurikirana nabo barafise ico bashobora kukubwira, barashoboye ico bashobora kugufasha.
tugushimire cyane ku kiganiro dukoranye hamwe n'ivyo rero nakahe kajambo ushobora kubwira abajene bicaye muhira babona ataco bafise bareza amaboko niki ushobora kubabwira muri kano kanya? Nukuvuga abajene bari muhira ndabahamagariye baze dukorane inguvu nyomba uri muhira atakazi ufise ingo dukore nubwo yo batakuraritse turashobora gukora urakorera na nyene arashobora kwiyumvira ugasanga bigenze neza utari ufise akazi ugasanga araguhaye akazi bivanye nuko wowe uri kurakora. Nimuze rero dukore nyomba basa atari ibi byo kuzibira ibinogo hariho ubuzi bwinshi umuntu yoshobora gukora buriho ni bwinshi ntiturinde ngo bamanze kutubwira ngo wewe ngo ndaguha akazi turashobora gukora ata muntu yatubwiye tukaraba icimana ishobora gukora. Urakoze cyane no Saidi tukwibarize ubu uwogira ico agufashije canke uwoshobora kugufasha akaguha akandi kazi urumva ko woshobora kugakora? Ego turashobora gukora bivanye n'ukuntu ibyo dushoboye nyene tukabikora mu gihe duhaye akazi. Nubundi haragera nk'umuntu ashobora kuza ati ni munzibirira imbere y'umuryango ugasanga turagiye kumuzibirira muri uyo mwanya duhejeje hanyuma tukagaruka kubandanya ngaha mwibarabara tugakora. Tubashimire cyane nshuti bagenzi mwariko muradukurikirana kuri Vision Talk Media aho twari twagendeye umukozi Saidi ariko arazibira ibinogo mu mabarabara agi atandukanye hamwe n'ivyo rero tubifuriza amahoro y'Imana tubifurize kugubwa neza abafise ico mushobora gukora abafise ico mushobora kumushigikiza murahawe kaze nimero Saidi tukwibarize abashobora kugira ico bagufashije canke bashobora kugutera inkunga bashobora kukubona gute bashobora kugusanga he bashobora adresse yawe nyezina? Ni kuvuga mu bisanzwe jewe mba kumusaga hajya kujya kabiri ahantu bita mu Gikoto ku nimero nayo ni 72 ni 60 78 80 75 60 78 80 75. Tubashimire cyane nshuti bagenzi mwariko muradukurikirana aho twari twaremutse tugendera umukozi Saidi ariko arazibira ibinogo mu mabarabara tubifuriza amahoro y'Imana kugubwa neza umugisha ndetse kuroranirwa mu bikorwa byanyu.